che belli ciao piccolotti eh? cosa fate lì? eh? ciao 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 bella eh? bella che bello che sono ciao ma che bello che bello che bello dobra che bello che bello che bello ciao bello ciao bello ciao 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 bello bello che bello che sei bello eh? bello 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 ma che bello che sei bello bello ma che bello che sei bello ciao grazie oppala oppala grazie oppala a a a a a a a Grazie a tutti.